Yo vivo acá desde que nací. Las lluvias son más fuera de lo normal. En este punto donde nosotros nos encontramos, las inundaciones o el riesgo de las crecidas de ríos se da. Nosotros tenemos que estar prevenidos o estar alerta para poder tomar acción y prevenir un riesgo mayor o hasta una muerte por el desborde del río. El río, recordemos, es un recurso, pero a través de la intervención del ser humano por la deforestación de los bosques ha causado de que los ríos salgan de sus cauces y puedan causar inundaciones en la zona. Americares, a través de la investigación que hizo, pudo implementar un sistema de alerta temprano. Tratamos de involucrar siempre a la comunidad, trabajamos con los hospitales que son parte del sistema de salud y con Protección Civil, ¿verdad? Que es la entidad del gobierno que regula todo el tema de la gestión de riesgo. Es muy importante trabajar juntos con ONGs como Americares o las alcaldías, con las comisiones comunales, porque como Dirección General de Protección Civil no se tienen fondos para obras de mitigación. Lo que nosotros necesitamos son observadores locales, que son ellos quienes hacen funcionar el sistema. Es una señalización para nosotros estar bien ubicados con el otro señor que está de abajo, el don Julio, porque él es el zonte, ¿verdad? Nosotros nos comunicamos y así estamos en la comunicación. Cuando este río llena, que nosotros vemos que la altura la tiene ya alta, yo le comunico allá. El programa Americares podría decir que es algo que está salvando vidas. Es más efectivo prevenir un siniestro, prevenir un riesgo, que estar lamentando después, murieron 10 personas en un deslave, murieron 5 personas ahogadas en el río del Zonte por cruzar cuando el río estaba crecido. Prevenir antes, no lamentarlo.